Чӗрепе юн тымарӗсен чирӗсем чи анлӑ сарӑлнисем тата каварлисем. Вӗсемпе аптӑракансене пулӑшас тӗллевпе республикӑри кардиологи диспансерӗнчи тухтӑрсем тӑтӑшах хӑйсен ӑсталӑхне туптаса тӑраҫҫӗ. Патшалӑх та вӗсене пысӑк тӗрев парать. Нумаях пулмасть унти операци пӳлӗмӗсене ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Николай Трофимов ҫулӗсемпе ҫамрӑк пулин те паян кардиохирурги уйрӑмне пӗлсе ертсе пырать. Чи йывӑр та кӑткӑс операцисене ирттерет. Пӗлтӗр тӗп хирург доктор диссертацине хӳтӗлесе медицина наукисен докторӗ хисеплӗ ята илме тивӗҫ пулнӑ. 5 патент, 80 ытла пичет ӗҫӗсен авторӗ тӑтӑшах хӑй пӗлӗвне ҫӗршыври малта пыракан клиникӑсене ҫитсе ӳстерсе пырать. Ҫӗнӗлӗхсене вара Чӑваш Енре ӗҫе кӗртме тӑрӑшать. Кун валли пирӗн тӑрӑхра пӗтӗмпех пур тет вӑл. Операцисене халӗ таса сывлӑш комплекс вырнаҫтарнӑ пӳлӗмсенче ирттереҫҫӗ. Кардиодиспансерта пирӗн таса сывлӑш технологипе ремонт тунӑ. Чӗре ҫинче операцисем 7-8 сехет пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пире ремонт хыҫҫӑн ӗҫлеме питӗ кӑмӑллӑ, ҫӑмӑл. Коллектив пирӗн питӗ туслӑ. Кардиодиспансерта ӗҫлеме пире питӗ кӑмӑллӑ. Хальхинче сулахай ураран юн тымарӗсене илсе коронарлӑ шунтировани операцийӗ иртрӗ. Ку пӳлӗмсенче сывлӑша тӑтӑшах тасатса пынӑ май операци хыҫҫӑн инфекци ернӗ, вӗрленӗ тӗслӗхсем пулманнипе пӗрлех. Ирнӗ кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов.